Aquí tenemos el amaro, que lo que tenemos que hacerle es cambiarle lo que es el tensor, pero bueno, ya... Disculpad chicos que haya cortado el vídeo aquí y os haya puesto este sonido solamente, pero el tema es que me quedé sin batería y notaréis que en la siguiente escena ya está preparado el coche, preparado para hacerle ya el desmontaje del tensor de la correa de accesorios y no afecta para nada al montaje ni desmontaje, y ahora lo tenéis aquí todo grabado. ¿Cómo sustituir este, que es el tensor de la correa de accesorios? Bueno, pues la correa la tenemos ya, bueno, lo tengo ahí desmontado, que veis ahí que ahora no tengo polea y está ahí soportado. Para sustituirlo tenemos que venirnos, para poder quitar ese tensor y no quebraros la cabeza, es venirse aquí y justamente ahí a la mitad para adentro tenemos el tornillo que afloja. Justamente para ahí para adentro tenemos el tornillo que, bueno, ahora mismo creo que lo estoy viendo yo, que está al fondo del todo. No sé si lo podréis ver, a ver, ahí al fondo, a ver si veis ahí un tornillo que yo ahora mismo no, a ver si puedo aumentar la potencia, luminosidad, a ver, esperad un poco, no, vale, pues ahí al fondo, sí, creo que se ve, ahí arriba, al fondo del todo está, ahí arriba está el tornillo que tenemos que colocar. A ver, esperad un poco, a ver si puedo coger el foco y acercarlo un poco mejor. Vale, epa. Sí, creo que ahí, sí, mira, ahí al fondo lo podéis ver, donde ahí justamente, ahí está el tornillo que tenemos que aflojar, que los que lo vayáis a hacer es con una llave de la llave 13, es una 13 la que está ahí, pero yo lo que voy a utilizar, ya lo tengo más aflojado, voy a utilizar una 13, pero que es con carraca, y eso para cuando encajarlo, así es menos trabajo y sale mejor y no hay que estar encajando y desencajando la llave. A ver si podemos hacerlo. Mirad, ¿ves la llave, no? ¿Dónde está ahí? Al fondo. Para que... A ver, ahí. ¿Veis? Es que si cojo... A ver. Vale, a ver. Ahí está la llave, ¿veis ahí al fondo? Pues ahí es donde tenemos que estar aflojando. A ver si podemos... Pero es que hacerlo simultáneamente no me permite. A ver si... Vale, parece que ha aflojado un poco. Vamos a meter la mano para allá. Aparte porque... A ver. Vale, bueno. Os sigo grabando ahora después. Porque... A ver. El tornillo está ahí, es el que nos está dando la brasa ahora. Pero claro, hay que aflojarlo. Está en un punto. A ver si puedo... A ver, siento que no podéis ver. Espera, os lo grabo. Hago la grabación ahora después, cuando esté el tornillo fuera. Ya os sigo grabando, ¿vale? Bueno, a ver. Bueno, ya está. Ahora, mira. A ver si... El tornillo, vamos a ver si sale. Vamos a ver si sale la pieza. ¡Au! Vale. Vamos aquí, que tenía metido el destornillador. Aquí está. Vale. Tenía metido este para trabarlo, que yo le había quitado lo que era la polea. Y aquí tenemos la nueva, que ya viene con el pasador del tensado. Ahí. Que el tornillo... A ver, que se me acaba... Vale. No sé por qué, pero ahora se me traba. Ahora, vale. Mirad, el tornillo está aquí.
Este es el que teníamos que aflojar. A ver, un poquito. Vale, voy a quitar la luz. Vale, este es el tornillo que tenemos. Lleva un encaje que va colocado en el bloque así. Y el tornillo lo tenemos por detrás. No sé si se verá. A ver. Bueno, el tornillo no se ve ahora para atrás porque no lo... Ahora en cuanto coloquemos la otra polea, lo voy a empujar para atrás para que lo veáis. Bajamos aquí. A ver, vamos a intentarlo. A ver si así pues lo puedo hacer. Es que no, tampoco es que sea muy... A ver, tiene que estar las dos manos. Vale, ahí la tenemos ya colocada. A ver, ahí. Esperad que ponga la cámara, que se me ha quedado un poco. Vale, ahí tenemos. Y ahí tenéis, no sé si podréis ver el tornillo, que ahora está para afuera, ahí al fondo. Lo podréis ver ahí al fondo, está para afuera. Y ahora lo que tenemos que hacer es ya para atornillarlo. Vale, bueno, pues ya lo tenemos terminado. Y lo que es eso. Bueno, ya tenemos colocado el tensor, ya lo tenemos ahí abajo bien colocado. Y bueno, aquí tenemos ya, como veis, todavía tiene el sello, la varilla que lo bloquea. Y una cosa entera que se me olvida es que después de aquí de terminar de montar el tensor y apretar bien, todos aquellos que tenéis el Amarok y si os rompe la correa de accesorios, este es de la versión que tiene climatizador. Mirad, aquí tenéis pues pongo la referencia. Mirad, aquí tenéis la referencia que es 6 pk de kilo 15,55. Y la otra referencia que hay es, no sé, bueno, si la podéis apreciar, que es 75,17 250 92 020. Y por detrás está 237, 238, 239, 240, 241, que esta es otra referencia que tiene, pero bueno, que es terminado, y aquí tiene la principal es esa. Y los finales son 37, 38, 39, 40 y 41, que serían unas referencias que tiene. Bueno, aquí a lo que veníamos, lo que voy a hacer es ahora hacer lo que es el montaje de la correa de accesorios. A ver si os la puedo grabar, no sé si lo podréis ver. Sí, bueno, ahí, a ver si os puedo dejar aquí. Esperad un momento, intentaré poneroslo de forma que lo podáis ver, a ver, y que yo pueda hacer el montaje. A ver, ¿cómo lo puedo poner? A ver, yo creo que consigo que la araña se me aguante con una de las patas. Ahí, a ver. Vale. Bueno, no sé. Igual os aparece la imagen al revés. Es que no tengo otra forma de poner. A ver. Espera un momento. A ver. Es que no puedo. Vale, a ver si puedo poner la pata de la araña aquí para que podáis verlo. Ahí. Vale. A ver. Epa, que se va. Vale, ya tenemos aquí la correa. A ver, sí, yo creo que sí. A ver. Vale, la tiramos para abajo. La tiramos para aquí. Después ya intentaré coger y grabároslo. Y aquí
tenemos que guiarnos porque tenemos que coger aquí. A ver. Ahora, cónchale. Mira, tiramos por aquí. Aquí abajo. Es que no sé si lo podréis ver, pero bueno. A ver. Estoy intentando que podáis verlo, pero es que no creáis que es. Vale. A ver, pasamos por ahí. Volvemos esta para atrás. A ver, cogemos esa de ahí. La de aquí. La de aquí. A ver, hombre. Aquí. Libramos ahí. Vale. A ver si os lo puedo poner. Lo pillaréis. Pero es que no me deja la araña hacer mucho. A ver, ahí. Yo creo que ahí lo podréis apreciar un poco. Es que no. Me esperas un poco. A ver si puedo girarlo. Es que no tengo forma de haceroslo más vistoso. Es que no tengo dónde meter la pata de la araña. Vale. A ver, ahí. Vale. Bueno, ya tenemos puesta la parte de allá. Esta de aquí. A ver, tenemos que meter la mano por aquí por debajo. Vale. Me queda la polea de abajo que se ha salido. Vale. Esta está. Yo creo que es así como... No. A ver, hombre. Que me he comido un piñón, una polea. Vale, no. No me he comido ninguna polea. A ver. Es que es un poco tedioso en sí. A ver. Cogemos aquí. Vale. Es que la verdad que no es nada simple el poder librar. Vale. Ahora. Es que aparte, al tener la cámara para poder enseñaroslo, no creáis que es fácil realizar la acción, pero ahora, vale, a ver, voy a intentar bajaros la cámara a cómo está colocada la polea para que lo podáis apreciar, para si lo decidís hacer vosotros. Aclaración, la cámara va a estar cabeza abajo, Mirad, aquí tenéis la polea. Váyanse al cigüeñal. El cigüeñal pasa por la parte baja del tensor, sube al alternador, del alternador baja al segundo rodillo o polea, después al sistema de dirección asistida, baja de frente para abajo al sistema del climatizador y a continuación lo que haremos es, a ver si os lo puedo enfocar, vale, cogeríamos, esta lleva una llave de la 16, haríamos como si fuéramos a apretar para liberar el pasador que nos trae
A ver si puedo. Sí. Sí. A ver, espera que os bajo un poco. Ahí. Vale. Tiene aquí un pequeño pasador que haremos como si fuéramos a tensar. Lo liberamos. Y ya quedaría colocada la correa de accesorios. Pero bueno, ahora tengo que volver. A ver, ahora al soltarlo se ha movido un poco la polea de abajo. A ver si podemos un poco. Bueno, esto es tan simple como coger. Apretamos un poquitín. Destensamos. Ya está, verificamos que está encajado bien en el carril que engrana tanto el cigüeñal, sistema de climatizador, dirección asistida y alternador, porque las poleas secundarias son lisas, las únicas que están dentadas son las del alternador, la de la dirección asistida, la bomba de dirección asistida, la del climatizador y la polea de cigüeñal. Son las únicas que están dentadas y las otras ya son lisas, que son las que cogen la parte plana de la polea. Espero que la referencia os sirva para si os surge y tenéis que pillar una polea del Volkswagen Amarok. Este es el 2000, motor 2000, Quatrimotion, no, creo que es, sí creo que es el Quatrimotion. Espera un momento. Sí, 6 cilindros, TDI, Quatrimotion, es este. Pues es tan simple como eso, que es un... Bueno, que la referencia la tenéis ahí para este modelo, que con climatizador. Después hay la otra referencia sin climatizador, que la correa es un poco más corta. Bueno, pues a continuación seguimos. Espero que os haya servido esta aclaración y seguimos con el montaje de los que nos queda por hacer, que en este momento es apretar la rueda de la zona del conductor, que es por donde tenemos la polea, el tornillo que sujeta la polea, colocar la rueda. Si necesitáis el tensor, mirad, aquí tenéis las referencias, que la podéis ver. Aquí tenéis la referencia del que es 038 barra 903 barra 315 barra AN. Esa es la referencia del artículo. Bueno chicos, ya terminamos de montar lo que era todo en el Amarok, el tensor, que ahí lo tenemos ya nuevo, la correa de accesorios, que ya os enseñé cómo se hacía, y espero que os guste. Y no os olvidéis de darle al like, suscribiros al canal y darle a la campanita. Y cuanto más le deis al like, mejor, porque así el vídeo será mejor posicionado también, y aparte ayudará a mucha más gente que tengáis también un Volkswagen Amarok, de cómo hacer lo que es la sustitución del tensor de la correa de accesorios. Y ya os subiré más vídeos sobre el Volkswagen Amarok, de las diferentes cosas que se le irán haciendo según vaya haciendo falta. El siguiente cambio será cómo hacer la sustitución del aceite del motor, ya que este vehículo cuenta con filtro de partículas, y le sustituiremos lo que es el filtro de aceite también, para que fluya todo mejor y tenga una mejor mejor rendimiento. Así que no os olvidéis de seguir el canal. Chao chicos.